Takže tak, a život ide ďalej. Začneš? Čaute, ahojte kamaráti, chlapci, dievčatá a priatelia. Tak je to presne tak, že ja pokračujem vo svojej surovej strave a diete. Teraz momentálne fičím na šalatiko, hej, a všetci mi hovoria, že chudnem. To jo, no, musím říct, že jo, potřebuješ trošku přibrat. Dobré ovoce. Malinky sú dobré, mám tady kokos. Doporučujem priateľa si zavolať vlastnú kuchárku, ktorá vás naučí a ešte vás aj nakrmí. Hej, hej, start the show. Oh yeah. To je Kvetka ináč. Ahojky, teší mě. Dohodol som sa s Kvetkou, že ma naučí nejaké základné finty, ktorý každý správny raw foodiak by mal ovládať. Čo sa stalo? Dobre. Začneme s tou pizzou, začneme teda s pizzou. Já jsem si říkala, že mi teda pomůžeš. Dobre, Kvetka, je to všetko super a teraz vlastne... Ty mě utíkáš. No dobre, takže o čo tu ide? Je tu o tu pizzu, hej, teraz. Takže uděláme si pizzu. Takové je asi pro diváky, asi aby trošku věděli. Já jsem vytvořila úžasný recept pro bezlepkový chlebík a ten základ je velmi jednoduchý. Pohanka, slunečnice a lněný semínko. Tady ta kombinace já používám na spoustu jiných variant a řekla jsem si, že ho použiju na tu pizzu taky. Takže ty nachystej si bylinky, co do toho dáme, já připravím těsto. Tak já jsem si myslela, že dáme teda alobal, trošku oleje, na to dáme tu placku v tenké vrstvě, přikryjeme to druhým alobalem a dáme to na sluníčko jakoby píst. Sluníčko je tak zhruba 36 stupňů dneska, 38, takže to zachováme tu raw kvalitu a uvidíme, co se nám z toho povede. Co ty na to? Tak. Jo? To pozdávam. Ja by som si ešte upozornil na tieto cesto, čo sa vysušili na tom slnku. Tak to vypadá. Pizzové cesto. Wow, ale tento sír je vážne, že hustý. Čiže som dala, že kešu? Jenom kešu a lahůdkové droždí. To lahůdkové droždí má tu chuť toho síru takovou sírovější, takže je úplně úžasné. Tak, teď si dáme takovou na to mamáčku. Takže dáme si tam trochu normálních rajčátek. Základ, takový ten pizzový základ si uděláme. Dáme si tam pár datlí, aby to bylo trošku sladší. Tak. A dáme tam nějaká sušená rajčátka, trošku česnečku můžeme dát. Dáme tam trochu bazalky. Dáme tam trochu našich bylinek, že tady máme spoustu. Můžeš to ochutnat? Výborné. Výborné? Dáme to na pizzu? Tak. Je taková hypizácká pizza. No. Tak to pekne ozdobené. A posypeme to sírem. A teraz to posypeme sírom. Tam je trošku, mám taký pizzovější. Zišli sme sa tu s Kvetkou presne kvôli tomu, aby ma odnaučila od tých šalatikov a aby ma naučila nejaké finty a triky, ako si vlastne tú surovú stravu viacej užiť. Je tak? Přesně tak a trošku zpestřit. Priatelia, ďakujeme za pozornosť a vlastne už nevieme čo povedať, tak si s vami rozlúčime. Krásny deň, presne tak, pa.